Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndi ine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tarson Kamalata. Koma poyamba, nayi mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino wayika mwala wa maziko osonyeza kuyamba kwa ntchito yomanga chiliza chamakono cha malemu Chakufwa Chihana. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo ya zaulimi yati bungwe la Green Belt Authority alipatse ndalama zolipira anthu zokha kufikira atafotokoza momwe ndalama zomwe anthu akhala kunena kuti anaziononga zinayendera. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a cricket ya atsikana osaposa zaka 19 ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa maiko asanu omwe ukuchitikira mdziko la Uganda. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana ayika mwala wa maziko wosonyeza kuyamba kwa ntchito yomanga chiliza cha makono cha malemu Chakufwa Chihana ku Kawiriwiri mu mzinda Mzuzu. Achihana ati chiliza cha makonochi chidzapereka ulemu kwa Chakufwa Chihana pa ntchito zabwino zomwe anachita. Blessings Gondwe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pofuna kuonetsetsa kuti malemu Chakufwa Chihana akupumula pamalo apamwamba, banja la Achihana layamba ntchito yomanga chiliza cha makono cha malemuwa, omwenso anali mtsogoleri woyamba wa chipani cha AFORD. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana, omwe ndi mwana wa Achakufwa, ati malowa adzakhala ndi malo owerengerako mbiri komanso mpanda wa makono. Ndiye titakhala pansi nkudziwa kuti kumbuyoko maboma amanena kuti amanga, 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 koma tinaona kuti responsibility yomanga chiliza imakhala ku banja. Ndiye banja linazandipatsa mpata kuti ndimalize kaye kampeni nda anzanga, tikatha choncho ndiye timange malo ano. Ndiye takhala tikusonkhana ndalama pang'ono pang'ono, so taganiza kuti nthawi yakwana kuti malowa tiamange. Pakhala muja timakhalira ndithu, tombstone bwinobwino, komanso kanyumba kabwino ka modest koti kakhale ndithu kabwino kabwino ka design yabwino, then tiyikaponso office, komanso pazakhala library kutsogoloko. Zinthu zikhala m'ma phase osiyanasiyana. Synod ya Livingstonia CCAP ndi yomwe inayendesa mwambowu. Achakufwa anamenyera ufulu woti dziko lino likhale ndi zipani zambiri ndipo anabadwa mu chaka cha 1939, anamwalira mu chaka cha 2006. Iwo anakhalapo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino mu ulamuliro wa Dr Bakili Muluzi. Blessings Gondwe, MBC, Mzuzu. Bungwe lolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau lakhazikitsa galimoto la kauniuni lomwe cholinga chake nkulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale mdziko muno. Poyankhula ku Lilongwe pokhazikitsa ntchitoyi, ogwirizira udindo mkulu wa bungweli a Gabriel Chembezi ati aka nkoyamba kukhala ndi galimoto ya mtundu mdziko muno ndipo ithandizira polimbana ndi katangale komanso ziphuphu m'maofesi osiyanasiyana a boma. Meso Chikhadzula ali ndi ripoti. Achembezi anati kubwera kwa nthambi yatsopanoyi ku bungwe la ACB kuthandizira kwambiri polimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu komanso kuthana ndi akuluakulu omwe azichita zachinyengo komanso kuonetsetsa anthu achita zinthu mosabisa kanthu mdziko muno. Mwazina, Achembezi anatsindika kuti galimotoyi ithandizira kwambiri kukweza ntchito yothana ndi mchitidwe wa ziphuphu. Iwo anati bungwe la ACB ndi lodzipereka kwathunthu pobwera ndi njira zamakono zothana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale mdziko muno. Galimoto imeneyi, ngati mukukumbukira, pali zinthu ziwiri zitatu zimene Tinanena ku International Anti-Corruption Day ya chaka chatha, imene timayikumbukira ndi mutu oti pakuyeneka pazikhala ulemu popereka ma service delivery kwa anthu a mdziko muno. Ndiye kupanda ulemu koyamba kumene anthu amakumana nako ndikukanizidwa kupatsidwa zinthu zoyenerera chifukwa choti sanapereke ndrama, sanapereke katangale. Ndiye galimoto iyi iziyenda m'malo monse mmene mumakonda kuchitika za katangale, m'maofesi amboma, kuzipatala. Mwamva inuyo pakali pano katangale amene akuchitika kuzipatala. Iziyenda mzipatala, iziyenda kumalo konse, ku immigration ndi kwina konse, maofesi aboma. Cholinga ndi choti galimoto ikafika pamalo, anthu azidziwa kuti ACB ali pano, tikuyeneka tigwire ntchito moyenerera. Komanso ndi amene Amalawi akayiona galimoto iyi yafika pamalo, azibwera ndi kuzalembetsa zidandaulo zawo zonse pompopompo ku ACB. Iwo anaonjezeranso kuti ndi khumbo lawo kuti bungwe la ACB likhale ndi galimoto zokwanira zogwirira ntchito zake. Bungwe la Anti-Corruption Bureau, ACB, adalikhazikitsa mdziko muno mchaka cha 1998 potsatira malamulo olimbana ndi ntchito ziphuphu ndi katangale, kuti zithandizira kwambiri polimbana ndi ntchito ziphuphu ndi katangale, komanso kuonetsa kuti anthu ogwira ntchito azigwira ntchito zawo mwakadaulo komanso motsata malamulo. Mayeso Chikhadzula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Health Care Support UK, MAHECAS, mogwirizana ndi bungwe la akatswiri a zachipatala ona zauchembere, achita mgwirizano ndi ofesi ya zaumoyo ya mboma la Mwanza kuti akhale ndi zipatala zoyendayenda zoyeza amayi khansa ya khomo la chiberekero. Poyankhula pamwambo opereka ndalama za ntchitoyi, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la anthu ogwira ntchito zachipatala zauchembere, Profesa Louis Gadama, ati akuyembekezera kuti afikira anthu 20,000 ndi ndondomekoyi. Tindi zambiri mulipotili la Geoffrey Chinawa. Malipoti komanso kafukufuku osiyanasiyana akupitiriza kuonesa kuti mdziko muno amayi ochuluka akupitirira kumwalira kamba ka khansa ya khomo la chiberekero. Akatswiri a zaumoyo akuti imfa zotere ndi zopeweka ngati nthendayi itadziwika mwachangu ndi kuyamba kulandira thandizo la kuchipatala. Pofuna kulimbikitsa kuti amayi ndi asungwana ambiri akhale ndi mwayi woyezesa za nthendayi, bungwe la Malawi Health Care Support UK, MAHECAS, ndi bungwe la akatswiri a zachipatala pa nkhani za uchembere apanga mgwirizano ndi ofesi ya zaumoyo ku khonsolo la boma la Mwanza kuti akhale ndi ntchito yoyeza khansa ya khomo la chiberekero kwa sabata 6 zikuzadzi. Poyankhula ku Mwanza, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la akatswiri a zachipatala oona za uchembere, Profesa Louis Gadama, ati kuzindikira mwansanga za kupezeka kwa khansayi ni njira yodalirika yothana ndi vutoli. Noko tabweretsa timu ina ndi yathu ya ma specialist, ma gynecologist, komanso anzathu amene akuphunzirabe ku skulu ya uchenjere ya yathu imene tikupangisa za training izo, ndi manesi amene tikuchoka nawo ku Queens. Ndiye kuti aliyense amene apezeke ndi vuto akhalanso ndi mwayi wokumana ndi ifeyo ma gynecologist kuti tiyathandize pompo kumwanza kunongo. Koma ngati vuto likhala lalikulu, ndeti tizatumiza kuti abwere, kuti apite ku Queens kuti tikapitirize kuwathandiza kumenekoko. Mawu ake, mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la MAHECAS mdziko muno, a Lawrence Gogodas, ati bungwe lawo layika ndalama zokwana pafupifupi 22 million kuti zithandize pa ntchitoyi. Chidwi chathu kwambiri pali azimayi ambiri amene akuvutika ndi matenda amenewa a cervical cancer. Cholinga chathu ndikufuna kuthetsa matenda amenewa, koma poti ndi ochuluka kwambiri, cholakalaka chathu ndichokuti mwina tifikirenso ma districts ambiri m'Malawi muno. Mkulu wa ofesi yoona za umoyo m'boma la Mwanza, a Anthony Chafunya, ati ntchitoyi yafika mu nthawi yake. Mwanza, tingonena kuti chipatala cha Mwanza mothandizana ndi madokotala akuluakulu aku Queens komanso a MAHECAS, tikufuna tikuthandizeni kumbali ya khansa ya khomo la chiberekero. Khansa ndiyotheka kuchiza, makamaka ikapezeka nthawi yabwino. Chotero bwerani kuti mudzathandizidwe. Komanso ife tilimbikira kwambiri kuti chithandizo chimenechi chifikire mzimayi wina aliyense, kuti pasakhale mzimayi inde ngakhale mmodzi okufa ndi khansa ya khomo la chiberekero. Mchaka cha 2021, bungwe la MAHECAS ndi abwenzi ake ena anagwiranso ntchito yotere m'boma la Chikwawa. Jeffrey Chinawa, MBC, Mwanza. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission lati zokonzekera za chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March zili mchimake. Komishona wa MEC a Emmanuel Fabiano ndi wanena izi pomwe bungweli likuchititsa maphunziro oyang'anira chisankho ku bungweli mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti ili. Maphunzirowa ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti bungwe la MEC likugwira ntchito zake mwaukadaulo komanso moyenera. Malinga ndi komishona wa MEC a Emmanuel Fabiano, maphunzirowa athandiza kukumbutsa oyang'anira chisankho za ndondomeko zoyenera pa ntchito yawo. Nkhani ndionena kuti kuphunzira sikutha, ndipo timakhulupirira ife ngati a Malawi Electoral Commission kuti munthu aliyense nthawi zonse amayenera kukumbutsidwa pa ntchito imene akugwira, kapena zinthu zatsopano zimene zabwera zoti aziziwe, kapena ngakhale zili zakale, kagwiridwe ka ntchito kazikhala konena kuti kakuchita improve, chifukwa timapanga ma training amene wawo. Mmodzi mwa omwe akuchita nawo maphunzirowa, Anedi Mkumba, ali chisankho chilichonse chimakhala chosiyana ndi chinzake, kotero kuti maphunzirowa athandiza kuti chisankhochi chikhale chapamwamba. Eva, ndikukhulupirira kuna kuti pokhala kuti tinapangako mbuyomo zitithandizira training amene atithandizira kuna kuti mwina mavuto ena mwa mavuto amene tinakumana nawo mbuyomo asakhalepo, komanso kunena kuti tipange ma elections amene akhale opereka chikhulupiriro komanso kufikira chiyembekezo cha anthu amene akavote, komanso ma dziko lonse onse amene ali ndi chiyembekezo pa ma elections amenewo. Maphunzirowa, mwa zina, oyang'anira chisankho akukambirana mfundo zosiyanasiyana komanso njira zamakono zoyendesera chisankho. Telson Magombo, MBC News. Nthambi yoyang'anira zipani mdziko muno yati yayika ogwira ntchito ake m'madera omwe muchitike zisankho zachibwereza pa 17 Machi kuti adziona ngati andale akutsata lamulo loletsa kugawa zinthu ngati njira imodzi yokopa anthu kuti adzawavotere. Mkulu wa nthambiyi, Akizito Tenthani, amalankhula izi kwa Luwinga ku Mzuzu, komwenso kuchitika chisankho chachibwereza cha kansala, pa msonkhano omwe anayitanitsa atsogoleri a ndale komanso magulu ena osiyanasiyana kuti awaphunzitse zomwe lamulolo likunena. Tindi ripoti ili la Chisomo Manda. Mmawu awo, mkulu wa nthambiyi a Kizito Tenthani adati kugawa zinthu pofuna kukopa anthu kuti adzawavotere ndi mlandu, zomwewo adati andale ngati satsatira izi, lamulo ligwirapo ntchito. Tinali kunoko kudzawakumbutsa komanso kudzachita emphasize kuti kodi kwenikweni ma handouts ndi chani, andikuti kodi anthu akaona kuti zizochitika angachite chani kuti atipeze ku ofesi kuti imwene atigwirepo ntchito. Omwe akuyimirira ukhansala pa chisankho chachibwereza ku Luwinga Ward mu mzinda wa Mzuzu adati mkumanowo watsegula m'maso. Fundo yoyamba ndiyoti ma handouts ndi amene aononga system ya ma elections mu Malawi. Why? Wherever you are going, pamene wangodusa ngati ushatu, anthu akangokuona basi amamba kuyankhula, maona mukungodusa, ndife tizakuvotereni, chifukwa wina dzulo anapasa ndalama. Zimene zanenedwazi ndikugwirizana nazo, chifukwa choti ufulu umene tinaumenyera sikuti unali wopereka ndalama kapena china chilichonse kwa munthu, koma munthu achite express maganizo ake popanda wina kukakamiza. Nde ineyo ndaphunzira zina zoti mwina sindimazidziwa, ndaphunzira mkati ndipo ndapindula nazo. Pakadali pano, kuzomba kudera lina komwe kuchitikenso chisankho chachibwereza mwa madera 13 mdziko muno ndi komwe akuti anthu ena adzatula madando akuti ena amagawa ndalama pofuna kukopa anthu kumeneko. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentionenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino wayika mwala wa maziko osonyeza kuyamba kwa ntchito yomanga chiliza cha makono cha malemu Chakufwa Chihana. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo ya zaulimi yati bungwe la Green Belt Authority alipatse ndalama zolipira anthu zokha kufikira atafotokoza momwe ndalama zomwe anthu akhala akunena kuti anaziononga zinayendera. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a cricket ya atsikana osaposa zaka 19 ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa maiko asanu omwe ukuchitikira mdziko la Uganda. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira. Pamene wina amagwiritsa ntchito water can imodzi, mlimi wina anatulutsa ma water can awiri, zomwe zinatutumutsa mnzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mnzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu mphuno salota, chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira, kuyesa umu ndi umu, ayi ndithu, injini sidzalira. Kwinakunso ndiye kuti mlimi mnzake uja anakasokolosanso chake chidamwene, pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa, kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirira munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petrol ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, pamene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yanu pampu, tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi kukapeza pampu yanu, kapena kungoyimba foni pa nambala izi: 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, kupha makwacha ndi ulimi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri komanso nduna za umoyo ndi ukhondo a Madalitso Baloyi ati ndokhutira kuti anthu akutsatira ndondomeko za ukhondo m'madera ena a mu mzinda wa Lilongwe. Ndunazi zalankhula izi zitayendera msika waukulu wa Lilongwe, msika wa Msungwi ku Area 25 ndi chipatala cha Area 25. Mwayi Mtumodzi walemba ripotili. Ulendo unayamba pomwe nduna yoona za maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri komanso nduna yoona za umoyo ndi ukhondo a Madalitso Baloyi atalandira zipangizo zotayamo zinyalala zokwana 40 kuchokera ku kampani ya Aces. A Baloyi anayamikira thandizoli ndipo anapempha mabungwe omwe si aboma kuti athandizire boma poonetsetsa kuti anthu akutsatira zomwe analamula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti malo aliwonse akhale aukhondo. Ife ngati unduna wa zaumoyo komanso zaukhondo tili okondwa kwambiri ndi makampani omwe akubwera kuti tigwire nawo ntchito pamodzi kuonetsetsa kuti Malawi ndi aukhondo. Izi zikugwirizana ndi executive order yomwe Amalawi tonse tinayiona kuchokera kwa president, kupereka support komanso kuthandizira kuti Malawi akhale waukhondo. Malawi muno tikuvutika ndi matenda osiyanasiyana monga ngati kolera chifukwa cha nkhani za ukhondo, and ulendo uno taonanso kuti tima cases ta kolera tili apo ndi apo. Tikukhulupirira kuti Malawi akakhala waukhondo zitithandiza kupewa matenda. Mkulu wa kampani ya Aces Chifundo Banda anati thandizoli ndi mbali imodzi ya mabungwe omwe si aboma kuthandizirapo anthu mdziko muno kuti atsatire zomwe analankhula mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani yokhudza ukhondo ndi umoyo. Monga tonse tidziwa, kuli matenda ambirimbiri amene amabwera ngati ukhondo sukuchitika, ma waterborne diseases ndi zina zotero. So tinaona kuti tinachilandira mwamtengo wapatali ifeyo ngati a private sector kuti tipangeko donation, titengeko mbali. Kuchokera ku msika waukulu wa Lilongwe kufika ku Nsungwi, nduna ziwirizi zati zinali zokondwa kamba ka ukhondo umene uli m'misikayi. Albert Zuwawo ndi wapampando wa msika wa Msungwi ndipo anapempha zipangizo zothandizira kupititsa patsogolo ntchito zosamalira pa msikapa. Msikawu timakwanisa kusesa bwinobwino, koma vuto limakhala kuti tisamuse zinyalala zija kuchoka ma department kupita ku bin yaikulu ija. Ndiye tinapempha kuti kutakhala kanjinga kaja ka tricycle kamene kazinyamula zinyalala kuchokera ma department kasesa muja zipite kumene kuja. M'mawu ake, nduna ya zamaboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri anatsimikizira anthu kuti boma liyesetsa kupereka chilichonse chofunikira kuti anthu atsatire zomwe analamula mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani yokhudza ukhondo. Mmene tikuchoka pano ndi anzanga a zaumoyowa tikukakumana tione kuti kodi mmene tayenderamo mavuto adzazipangizo amene anena ndi chani ndi chani. Koma ndithokoze amabungwe, posachedwapa ndalandira mafoni aku mabanki awiri atatu amene afuna kutithandiza ndi mabini ndi zina zoyenererazo. Apa anena za njinga, chinjinga chonyamulako zinthu. Tikakhala pansi ndi anduna anzanga tikaone kuti nziti nziti zimene tingathandize ndi anthu kuti iwo amene afuna kutithandizira izi akhale akudziwa zimene tingathe kuthandiza nawo anthuwa. Posachedwapa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analamula malo onse a boma kuti aonetsetse kuti muzikhala ukhondo. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Komiti ya kunyumba malamulo ya zaulimi ndi mthirira komanso yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ikufuna kuti bungwe la Green Belt Authority alipatse ndalama zokwanira 2 biliyoni kwacha zokha zomwe ndi zamalipiro a anthu ogwira ntchito ndi zina za pa ofesi, kufikira pomwe bungweli libwere poyera ndi kufotokoza momwe ndalama zomwe anthu akhala kunena kuti anaziononga zinayenda bwanji. Phungu dera la kuzambwe kwa boma la Rumphi, Ayona Adadawiza Mkandawire, omwenso amatsogolera nawo zokambiranazi, ayankhula izi pomwe akuluakulu a bungweli anakaonekera ku komitiyi kukapereka ripoti la momwe ntchito za bungweli zayendera mu chaka cha 2025 mpaka 2026 komanso mapulani a ndalama zomwe awapatsa mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation lapereka thandizo la chakudya kwa mawanja achisilamu okwana 4000 omwe akusala kudya komanso kupemphera mnyengo ya Ramadhani m'boma la Mangochi. Mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation, a Ibrahim Omar Mataya, ati ndondomeko yogawa chakudya ndi imodzi mwa ntchito zachifundo zomwe bungweli likuchita pothandiza anthu osowa ngati njira imodzi yokwaniritsa mfundo zachipembedzo cha Chisilamu. Sotini Ndazi olemba lipotili, lomawerenga ndi Dave Umar. Pamene Asilamu mdziko muno komanso maiko ena ali munyengo yakusala kudya ndi kupemphera mokwaniritsa mfundo za chipembedzo cha Chisilamu, bungwe logwira ntchito zachifundo la Faizan Global Relief Foundation lalimbikitsa kufunika kogwira ntchito zachifundo pakati pa anthu osowa munyengoyi. Bungweli lanena izi pamwambo wogawa chakudya kwa mabanja achisilamu omwe akuchita nawo mapemphero ndi kusala kudya munyengoyi m'boma la Mangochi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation, a Ibrahim Omar Mataya, ati padakali pano bungweli lakwanitsa kufikira maanja opyola 20,000 ndipo akuyembekezera kufikira maanja okwana 100,000. Amanena tumiki yathu mu mezi ya Ramadhan amaonjezera kupanga kugawa anthu ndi mu Islamu yathu ima ikufunika kwambiri ka disagone kuona anthu pafupi elidijara ndi inu mukungodya. Ife tizifika pa ground, tizithandizana, tizigawana. Mu Islamu yathu ndi yofunika kwambiri. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli ochokera m'mudzi mwa Makawa, Amiri Wadinifa, ayamikira bungweli chifukwa cha thandizo la chakudyachi ndipo apempha kuti apitirize kuthandizanso ena osowa. Ndiyokondwa kwambiri kulandira katundu monga wa Ramadhani, tikagwiritsa ntchito za Ramadhani. Madera ena omwe bungweli lakwanitsa kufikira ndi monga Nsanje, Blantyre, Thyolo, Zomba, Salima ndi Mangochi. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a cricket yatsikana osaposa zaka 19 ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa maiko asanu omwe kuchitikira mdziko la Uganda. Timu iyi lero yagonjetsa Sierra Leone itapambananso ndi Cameroon masewero ake oyamba la Mulungu lapitali. Angela Lumbe wa Malawi ndemwe anasankhidwa kukhala osewera wapamwamba kuposa onse. Masewero otsatira timu ya Malawi aliko Lachitatu pomwe ikumane ndi Mozambiki, pamene Lachinayi idzasewera ndi Kenya. Matimu awiri omwe achite bwino adzigulira malo ku mpikisano winanso waukulu omwe udzachitikire mdziko la Tanzania chaka chomwe chino. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino wayika mwala wa maziko osonyeza kuyamba kwa ntchito yomanga chiliza cha makono cha malemu Chakufwa Chihana. Komiti ya kunyumba ya malamulo ya zaulimi yati bungwe la Green Belt Authority alipatse ndalama zolipira anthu zokha kufikira atafotokoza momwe ndalama zomwe anthu akhala akunena kuti anaziononga zinayendera. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a cricket ya atsikana osaposa zaka 19 ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa maiko asanu omwe ukuchitikira mdziko la Uganda. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram. Komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata. Tikuti usiku wopambana.